Hasoru malu fali ho ha'u, Carla Nelly. No ho ha'u, Joel Martins, iha programa Vota ba Futuru. Alin Carla no maluk telespetadór sira, ba epizódiu ohin, ita sei aprende hamutuk kona-ba formasaun governu, no mós ita bele haree fali kona-ba sistema eleisaun. Tanba ita hatene ona katak Timor-Leste hala'o tiha ona eleisaun importante tolu iha tinan rua nia laran. Hanesan eleisaun prezidente, no mós eleisaun parlamentár iha tinan 2017. No mós eleisaun parlamentár antesipada iha tinan 2018. No programa Vota ba Futuru ne'e mós sei suspende temporariamente. Primeiru, ita sei bá aprende hamutuk kona-ba papél governu nian. Hanesan ita hatene ona, ita vota ona ba eleisaun parlamentár antesipada iha loron 12 fulan Maiu tinan ida-ne'e. I depois, iha loron 13 fulan Juñu, Parlamentu Nasionál halo reuniaun plenária dahuluk ba kinta lejizlatura nian. No iha loron 22 fulan Juñu, forma oitavu governu konstitusionál no Primeiru-Ministru mak Taur Matan Ruak, hamutuk ho nia membru governu sira, simu pose husi Prezidente da Repúblika, Doutór Francisco Guterres Lú-Olo, iha Palásiu Nobre Dili. Uma salva de palmas a Sua Excelência o Primeiro-Ministro do oitavo Governo Constitucional da República Democrática de Timor-Leste. Di'ak, karik ita hotu hakarak hatene, no maun Joel, papél governu nian mak saida? Governu nu'udar órgaun ezekutivu sei halo dekretu-lei, prepara Orsamentu Jerál Estadu, no halo ezekusaun orsamentu, halo administrasaun tomak ba servisu mákina Estadu. I iha mós official website governu Timor-Leste nian, ne'ebé mak sei esplika kona-ba governu hanesan ne'e. Halo tiha eleisoens ba Parlamentu Nasionál, Prezidente Repúblika konvida líder partidu ne'ebé hetan votus barak liu, ka husi aliansa partidus ho maioria parlamentár atu forma governu. Kompete mós ba Prezidente Repúblika atu prezide Konsellu Estadu no Konsellu Superiór Defeza i Seguransa. Governu ne'ebé bele halo mós leis, hanesan dekretu-lei, kona-ba matérias balu mak sai nu'udar órgaun ezekutivu Estadu nian no órgaun superiór administrasaun públika. Responsavel mós ba elaborasaun i implementasaun programa governu ne'ebé kontein polítika jerál país nian ba tinan lejizlatura tinan 5 nia laran. Primeiru-Ministru mak xefe governu. Chefe do oitavo governo, Sua Excelência Taur Matan Ruak, e os membros do oitavo governo constitucional da República Democrática de Timor-Leste. Maluk telespetadór sira, oitavu governu forma husi partidu koligasaun AMP. No mós ita hatene ona, maun Joel, AMP entrega ona lista membru governu, no mós kandidatu primeiru-ministru ba Prezidente da Repúblika, Doutór Francisco Guterres Lú-Olo, hodi vizita primeiru-ministru. Ikus mai, Xefe Estadu hili primeiru-ministru ba oitavu governu konstitusionál mak Señór Taur Matan Ruak. Sin, maun Joel. No primeiru-ministru ho nia membru governu sira mós simu ona pose iha Palásiu Nobre Dili, iha loron 22 fulan Juñu tinan ida-ne'e. Parabéns no bom trabalho ba oitavu governu. Oke, atensaun. Ida, rua, tolu. Kona malu ne'e ka, orida. Sin, sin. Ita fó espasu uitoan. Agora hotu-hotu mai rabat no. I agora, ita bá haree fila fali STAE no CNE nia papél. STAE naran kompletu mak Sekretariadu Tékniku de Administrasaun Eleitorál. Estabelese iha tinan 2003 iha Ministériu da Administrasaun Estatál nia okos. está iha responsabilidade atu administra no organiza eleisaun ka referendu. STAE nia papél ida-idak mak halo resenseamentu no atualizasaun baze de dadus eleitór nian, halo esbosu lejizlasaun subsidiáriu, planu no halo edukasaun votantes, apoiu Tribunál Rekursu no CNE iha prosesu verifikasaun kandidatus, fó treinu ba staff eleisaun, halo akreditasaun no fó treinu ba observadór no fiskais, hala'o eleisaun, halo kontajen no tabulasaun husi nivel sentru votasaun to'o munisípiu. CNE naran kompletu Comissão Nacional de Eleições, ne'ebé estabelese iha tinan 2008. CNE hamriik iha imparsialidade no independénsia, no halo monitorizasaun no supervizaun ba prosesu eleisaun tomak. CNE nia papél ida-idak mak superviziona prosesu eleisaun, aprova lejizlasaun subsidiáriu no kódigu konduta ba kandidatu, observadór no média, halo edukasaun sívika, halo tabulasaun nasionál, no mós servisu seluk tan. Durante tinan ida resin ne'e, ita sempre tuir prosesu eleisaun no haree sira-nia esforsu. Sin, maun Joel, tuir ha'u-nia haree, STAE ninia papél mak hanesan liman ho ain, não é? I CNE nia papél mak hanesan matan. Tanba ita bele haree iha eleisaun, CNE mak tau matan ba prosesu eleisaun tomak. Sin, alin Carla. CNE nia emblema mak hanesan matan. Durante eleisaun ne'e mós, Tribunál de Rekursu mós hala'o nia papél. Loos, alin Carla. Tribunál Rekursu mós iha responsabilidade importante tebes hodi halo verifikasaun ba kandidatus no mós valida rezultadu finál. Sin, telespetadores no maun Joel, la'ós de'it CNE, STAE no Tribunál Rekursu, maibé susesu eleisaun ida-ne'e mós mai husi kontribuisaun jerál autoridade seguransa sira, observadór nasionál ka internasionál, i fiskais no povu tomak. Loos, alin Carla. Maluk telespetadores sira, depois de epizódiu ohin nian, ita-nia programa Vota ba Futuru sei para iha tempu balu. Loos, maun Joel. Aproveita oportunidade, hakarak agradese ba telespetadores sira hotu ne'ebé mak durante ne'e akompaña ona programa Vota ba Futuru, husi epizódiu ida to'o iha 24. Agradese mós ba parte hotu ne'ebé mak apoiu ona programa ida-ne'e, i espera katak ita bele hasoru malu fila fali iha programa Vota ba Futuru. Ha'u Carla Naneli. No ho ha'u Joel Martins. Sei hasesan husi ita-boot sira-nia oin. Adeus. Adeus.